Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah fatahil alim alladzi arsyada man istafahu min ibadihi lit-ta'allumi wa ta'lim wa ja'ala al-'ilma sababan najati wal fawzi bizulfa 'indal malikil 'azim. Wassalatu wassalamu ala man arsalahu Allahu hadan ila siratal mustaqim wa ala alihi washabbihi al-faizin min sahbatihi wa tibahi bil khuludi fi daril baqa'i wan na'im. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi 'ulumihi wa bikum fid dharain amin. Al-hadits al-awwal al-a'malu binniyat. An Amiril Mu'minin Abi Hafsin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulih fa hijratuhu ila Allah wa rasulih. Man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilaih. Hadis yang pertama dari kitab Arba'in Nawawi karangan Imam Nawawi Yahya bin Syaraf An-Nawawi, yaitu tentang al-a'malu binniyat, amal ibadah itu dengan niat. Kayak apa niat itu? Hadis ini diriwayatkan oleh Amirul Mukminin Abi Hafs Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Sayyidina Umar ini adalah orang yang pertama di Qiyau Amirul Mukminin. Sayyidina Abu Bakar itu khalifah. Jadi waktu Nabi meninggal, para sahabat ini kan bingung atau belum ada kesepakatan siapa yang mengganti Nabi, karena Nabi imam sembahyang, pemimpin, komandan peperangan, pemimpin segala-galanya. Nah, siapa yang kawa levelnya kayak itu? Makanya sahabat bercari-cari, akhirnya terpilih Sayyiduna Abu Bakar. Sini jauh khalifah, pengganti Nabi. Khalifah itu pengganti. Cuma lain maknanya lawan di surah Al-Baqarah yang ini ja'ilun fil ardi khalifah. Sama juga mufradatnya, cuma yang di surah Al-Baqarah itu pengelola maksudnya. Nah, meninggal Sayyidina Abu Bakar tahun 13 Hijriah, diganti Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ini berarti lah khalif. Jadi Sayyidina Abu Bakar itu Khalifatu Rasulillah, pengganti Rasulullah. Sayyidina Umar berarti penggantinya Nabi, kepanjangan Khalifati Rasulillah. Nah, lalu dipilihlah Amirul Mukminin, sidin pertama. Laqabuhu, nah Sayyidina Umar ini dapat laqab Al-Faruq. Jadi ngaran sidin ini kunyahnya Abu Hafs, ngaran sidin Umar, laqabnya Al-Faruq. Karena sidin farraqa bihi bainal haqqi wal batil, karena sidin orang yang membedakan al-haq dan al-batil, maksudnya terang-terangan. Di antara seberatan sahabat Nabi itu banyak. Sahabat Nabi itu banyak yang Nabi request langsung lawan Allah Ta'ala. Nabi memohon lawan Allah Ta'ala supaya masuk Islam. Siapa? Kayak doa Nabi, Allahumma izzal Islam bi ahabbir rajulaini ilaik. Ya Allah, muliakan Islam dengan salah satu dua orang laki-laki pilihan dia. Siapa pilihannya? Bi Umar bin Khattab atau bi Amr bin Hisham. Umar bin Khattab atau Amr bin Hisham, Abu Jahal. Jadi Abu Jahal ini salah satu kandidat juga yang didoakan Nabi. Cuma yang terpilih siapa? Sayyidina Umar. Ini khusus nih Sayyidina Umar, doa Nabi supaya bergabung. Namun ibarat klub bola tuh pelatihnya minta transfer langsung,
kawalah ini, itu berarti istimewa. Pelatihnya mencari benar, mencari back nang harat, langsung menghubungi. Itu berarti istimewa. Sayyidina Umar ini istimewa berarti dunia akhirat. Karena apa? Nabi Muhammad langsung minta lawan Allah Subhanahu wa taala. Asalnya Sidin muar benar lawan Nabi. Kenapa bisa masuk Islam? Nah, ini pertama karena hidayah, itu satu. Lalu yang kedua, nah ini faktor kisahnya gitu. Sayyidina Umar ini Sidin ini sebujurnya sastrawan. Sastrawan itu kan ahli bahasa. Sidin sebujurnya ahli bahasa Arab. Selain pemberani, yaitu tegas, beliau juga sastrawan, paham sastra Arab, tahu itu. Nah, kisah Sidin Islam, lama balaghahu islamu ukhtihi Fatimah wa zawjiha Sa'id bin Zaid qasadahuma liyu'aqibahuma. Pas Sidin tahu adik Sidin yang bengaran Fatimah binti Al-Khattab lawan nang laki, berarti ipar Sidin Sa'id bin Zaid berislam. Sidin datangi Umar, adiknya berislam, wah sarek Sidin datangi. Sampai di sana, soalnya adik Sidin lawan iparnya lagi mengaji, sayup-sayup. Kita kan banyak rumah orang, di dalam rumah tuh lagi baca Yasin, mulai pelataran tuh kita ada bunyinya. Ya Umar, yuk, siapa Umar? Langsung disimpani Qurannya. Apa tadi dibaca? Kalau ada apa-apa, tampar Sayyidina Umar, adik Sidin. Hanya kepada, ya kami tadi baca Al-Quran. Anu kan nampak baca bang, mandi dulu biar. Itu mandi, lalu dibaca. Ada juga kan adik Sidin bacakan gitu. Membaca Al-Quran, mendengarlah itu tahu Al-Quran Sidin. Fa'awqa'allahu fi qalbihi al-Islam, lalu masuk Islam. Selain hidayah, Sidin paham Al-Quran nih. Jadi kan mukjizat Nabi dan Rasul, namun kita perhatikan mulai zaman Nabi Adam sampai Nabi Muhammad nih, mukjizat ini sesuai ngarannya melemahkan. Jadi mukjizat ini adalah yang paling populer di masa Nabi tersebut. Waktu Nabi Muhammad diutus, paling populer waktu itu adalah sastra Arab. Jadi ada ngarannya pasar ukal, suq ukal, festival pertandingan membuat syair bahasa Arab setiap tahun. Itu baharatan-haratan peulah sastra. Makanya Nabi Muhammad diutus membawa Al-Quran dengan gaya bahasa yang bisa mengalahkan itu semuanya. Makanya mukjizat. Jadi saya Umar pas membaca itu paham ini lain ulahan manusia. Makanya mukjizat terbesar Nabi itu sebujurannya Al-Quran. Itu berislam. Lalu Sidin mendatangi Nabi itu kan menurut riwayat itu waktu awal-awal Islam itu mendidik para sahabat di rumah Al-Arqam bin Abil Arqam. Situ datang Sayyidina Umar, waktu itu Hamzah sudah berislam. Siapa? Umar. Wah, yang di dalam takutan, aduh Umar, biar Hamzah kalau apa-apa kita buka aja. Bilainya bagus kita terima, bilainya ada boleh aja itu. Yang ada Hamzah ini ya gandal padal juga lah. Sayyidina Umar masuk, Sayyidina Umar langsung Sayyidina Umar asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna rasulullah. Apa yang terjadi? Faqabbaral muslimuna farahan bidzalika. Maka orang Islam waktu itu bertakbir Allahu Akbar karena senang Islamnya Sayyidina Umar. Itu. Dan Nabi sudah memberikan bocoran beliau ini termasuk al-asyra mubasysyirin bil jannah, salah seorang yang pasti masuk surga. Sayyidina Umar itu istimewanya lah. Begitu pulang apa namanya nih? Sini ini bukan dia bujur terus. Maksudnya kadang pasti bujur bener mah. Cuma
rencak bujur model kayak itu. Kayak apa yang sini sampai kejadian kan model kayak itu. Lawan setan itu keduanya lawan sidin. Misalnya sidin berjalan di jalan cendana, setannya bisa diberi Hasan Basri memilih jalan lain. Ini keistimewaan Sayyidina Umar. Ini namun ada orang kerasukan, sidin jingok, buka ada jinnya, kira-kira apa itu. Dan sidin ini imam Islam langsung pengumuman ke orang-orang Quraisy, amun yang lain sembunyi berdiam. Sidin langsung mendatangi. Bukan Quraisy, aku berislam. Nah ini ada riwayat memadahkan Sidin ini mendatangi Abu Jahal. Jadi Sidin ini masih ada raitan keluarga lawan Abu Jahal dari mama, rasanya ada raitan keluarga. Pas berislam itu langsung datang sama Abu Jahal, ngatok rumah juga. Assalamualaikum. Belum. Oh ya Abu Jahal, bukan Abu Jahal. Apa Umar? Aku sudah berislam. Belum. Kayak kecewa kayak Umar tuh Abu Jahal. Sayyidina Umar ini kan pewanian melindungi. Lalu ujar Suhaib, ini Suhaib bin Sinan Ar-Rumi, salah seorang as-sabiqun al-awwalun. Ujar Sayyidina, lamma aslama Umar, pas Umar masuk Islam, jalasna haulal baiti, kami kawan duduk di sekeliling Ka'bah, wa tahallaqna bugundul watufna, dan kami tawaf, wantasafna mimman ghalada alaina. Jadi singkat kisah, pas Sayyidina Umar di Islam nih, umat muslim nih tawani itu menunjukkan keislaman, rasa ada pendukung. Nah ini keberkahan Sayyidina Umar pas saja Nabi berdoa. Nah kalau kita urutkan imbah Nabi Muhammad itu siapa? Sayyidina Abu Bakar. Imbah itu hanya Sayyidina Umar. Jadi paling afdol sahabat Sayyidina Abu Bakar. Nomor 2-nya Sayyidina Umar. Nah itu. Jadi Sidin ini pernah menangis siang malam, menangis Sidin. Lalu ada yang bertakun. Ini pas Sidin sudah jadi khalifah lah, sudah jadi Amirul Mukminin. Menangis Sidin, takun orang. Kenapa biar menangis? Ujar Sidin lah, qad wulitu amran in a'dil uhasab. Aku sedang mengemban amanah khalifah tuh. Bilanya aku adil, ya tetap dihitung. Sidin adil ya Sidin, aku tetap dihitung. Tapi wa in azlim mu'aqab. Tapi kalau aku zalim disiksa. Wa in nimtu naharan, bilanya aku guring siang, adaqtur ra'iyah. Bilanya aku guring siang, kada urusi rakyat. Jadi nih, wa in nimtu lailan, bilanya malam guring, adaqtu nafsi, aku menyia-nyiakan jiwaku. Maksudnya bilanya malam guring tuh kada kawa qiyamul lail, kada kawa tahajud, kada kawa ibadah. Nah itu Sidin menangis. Inilah dasar ahli ibadah benar Sayyidina Umar. Apa riwayat hadisnya? Nah ini riwayat hadisnya. Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, innamal a'malu binniyat. Ajar Nabi, innamal a'malu binniyat. Maksudnya innama sihhatuha, sahnya amal itu biniyatiha, dengan niat-niatnya. Fala yasihhul amalu biduni niyatin. Maka amal itu tidak sah kalau pada berniat. Panjang penjelasannya. Cuma secara umum itu amal ibadah itu harus ada niat. Nah, makanya Imam Nawawi mengandak hadis ini di nomor 1 dalam kitab Sidin, dalam Arba'in Nawawi, dalam Riyadhus Shalihin, karena niat ini penting dalam ibadah. Karena niat ini tufarriqu bainal ibadati wal adat. Karena niat inilah yang membedakan antara suatu perkara itu ibadahkah atau ada aktivitas biasa. Contoh mandi. Mandi itu adalah aktivitas biasa.
Biasanya sehari-hari kita mandi. Cuma apa yang membedakan mandi kita nang biasa harian lawan mandi Jumat, mandi Idul Adha, Idul Fitri, mandi wajib di niatnya. Bajunya nang itu dua, boboinya kayak itu dua. Apa membedakan? Niat. Itu kenapa jadi niat itu penting? Kenapa disuruh niat? Kenapa misalnya duduk di masjid niat i'tikaf, ya niat tadi. Karena niat itu penting. Sembahyang kada ingat berniat, kada sah. Puasa, bila kita lihat berpuasa dalam mazhab Syafi'i, kada ingat berniat. Puasa tuh nah, kada ingat berniat dalam fikih, kada sah puasanya. Makanya rancak imbah tarawih itu, imbah witir tuh nah, berniat beimbayan itu supaya berdatang ingat. Nah, makanya ada ulama yang menyarankan bilanya awal Ramadan itu betaklid tahun Imam Malik niat puasa sebulanan. Mazhab Syafi'i kan disuruh tiap malam. Cuma ini jaga-jaga kalau pindah ada sebuting malam lucok. Jadi hari pertama itu berniat umpat mazhab Imam Malik, mazhab Maliki berniat sebulanan. Kalau pindah ada pas semalaman yang kada ingat berniat karena kuyuhan seharian kada umpat tarawih dilanggar di masjid, subuhnya kan ingat sahur, mau pada tadinya. Faizan tafatin niyatu intafal amal. Kalau niat kadada, amal ibadah itu kada nilainya itu. Nah, walaupun lah id qad yasihhul amalu, walaupun terkadang jadi ini maksudnya mayoritas itu karena apa, terkadang ada amal ibadah yang bila niatin kada perlu niat tapi itu sudah ibadah, kayak apa, kayak azan itu kada perlu niat tapi bila kita azan ibadah dah. Apalagi wal qiraah mengaji ada sebenarnya niatan, niat bagus, cuma pada berniatan sudah dapat pahala. Kalau pas mengaji bismillah, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim, yasin, keringat berniat kada pahala lah, ya pahala aja gitu. Berniat bagus gitu. Apalagi wa ghuslil mayyit, mandikan mayat, wa izalatin najasati, dan menghilangkan najis. Di batis ada tahi tikus misalnya, jejak basuh, dah ini kan perlu niat. Basuh ya, dah. Baju ada najisnya, baju bekas anak kami anak dibasuh, kan sebenarnya saja. Itu ada perlu niat. Wa inna malikul limri'in manawa. Nah, sesungguhnya setiap manusia manawa jaza'u manarahu fi amalihi min khairin aw syarrin. Jadi amal ibadah itu tergantung niatnya. Tergantung niatnya. Ya ini tadi. Wa hadhihi fahadil jumlah afadat ghaira ma faratul lati qablaha li'anna tilka afadat annal amal la yakunu mu'tabiran syar'an illa binniyah wa hadhihi afadat annal insan ya'udu alaihi min naf'i amali wa dharihi bihasabi niyati. Jadi niat ini penentu kunci, jangan sampai kada ada niatnya tuh. Nah, innaha tufidu annal amal adiyah tasiru ta'atan yusabu alaiha fa'iluha idza nawa biha al-qurba. Jadi niat ini bisa merubah satu hal. Jadi kayak ini kan dalam al-ahkam asy-syar'iyyah taklifiyah itu ada 5. Wajib, sunat, haram, makruh, mubah. Ini jelas dah hukumnya 5. Nah, di mana niat itu ternyata bisa merubah. Contoh makan tuh umumnya mubah. Nak makan kada berdosa.
dosa apa ya? Mubah, hukum makan dan minum, hukum dasarnya itu mubah. Tapi bilanya makan, misalnya sore tadi makan, niat supaya pas pengajian parut kada gelorokan, supaya pengajian awal sigar kada kelaparan, makan supaya sembahyang sigar atau hanya kada kelaparan, maka idz qasada bihi ma taqawwa 'ala ibadah, niatnya supaya kuat di ibadah, maka makan dan minum jadi pahala. Apalagi wan naum idza qasada bihi al istirahata li ajlil istiqam li salati subhi ada. Malam ini guring, insyaallah tenang Pak. Film sudah habis juga. Tenang jangan malam. Insyaallah ini tenang aja. Ada ya pildun lagi nih ada lagi. Malam nih guring lah. Guring apa hukumnya? Ya mubah. Tapi niat supaya kau sembahyang subuh tepat waktu, berniat sembahyang subuh kau berjamaah, maka guring pian semalaman jadi pahala. Kita kan amun menghitung-hitung sehari semalam 24 jam lah. Jadi ada yang membagi 8 jam ibadah, 8 jam begawi, 8 jam istirahat. Tapi bilanya kita bisa memanfaatkan dengan maksimal nih bab niat tadi, walaupun amal ibadah kita sembahyang itu namun pian hitung-hitungnya sembahyang wajibnya aja adalah sembahyang wajib itu paling lawas atau sudah lawas 10 menit itu sudah lawas dah. Sembahyang isya, zuhur, asar atau 4 rakaat malah lawas itu 10 menit sadang dah. Amun sembahyang isya 20 menit isuk burut Bang. Lawas itu lawasan. Ya 10 menit rata-rata. Nah, 10 menit lah, misalnya 10 menit kali 5, 50 menit, karena sampai sejam sembahyang wajib. Mengaji biasa, yasin, kumpulkan beratan wirid 2 jam misalnya nih. Wirid mengaji beratan 2 jam. Itu 50 menit, 3 jam. Itu baca-bacaan, apalagi tempat ibadahnya. Misalnya sehari-hari, batu sisanya begawi. Nah, ibadahnya 3 jam itu aja. Yang sunat tambahi kumpulkan berataan sejam, 4 jam ibadah sehari. Itu maksimal benar dah. Ibadah tetap pahala lah. Makanya tulang begawi nyatakan juga mencari rezeki yang halal di situ. Sehingga begawian seharian, malam semalaman dihitung pahala. Nah, kayak itu memanfaatkannya. Itulah pentingnya kita belajar ilmu itu supaya efisien. Ya mungkin kita kada bawa kayak orang beribadah semalaman 100 rakaat, ulama-ulama luar biasa tuh. Nah kayak itu barang. Pokoknya hal-hal yang sederhana niatakan ibadah. Menapas baju karena hadis Nabi an-nadhafatu syatrul iman. Agama menyuruh bebersih pahala menapas. Pian memutar mesin cuci niat supaya baju bersih, sembahyang bersih, pahala. Itu fungsi niat. Waqila innaha tadullu ala anna man nawa syai'an yahsulu lahu wa in lam ya'malhu liman syar'iyyin. Niat ini lah bisa menghasilkan pahala walaupun kada tegawi. Misalnya ya Pak, wa in lam ya'malhu limanin syar'iyyin, walaupun kada tegawi karena ada apa? Mani'in syar'iyyin, karena ada penghalang syar'i. Misalnya kamaridin takhallafa 'anil jamaah. Karena misalnya kayak orang garing kada mau berjamaah. Pian rutin berjamaah di masjid nih, ada di Huda nih. Soalnya pas ada hari sakit, berarti sakit kada mau pulang. Atau awak garing atau paru sakit, cuma kuasa, pokoknya sakit kada mau masjid. Tapi niatnya nak berjamaah masjid, walaupun raga fisik di rumah, tapi niat berjamaahnya sudah sampai. Karena apa? Karena niat.
Wa kana qasduhu fa'alaha laulal marad. Karena kan tujuannya anak sedang berjemaah, tapi karena garing karena Allah. Nah, jadi ada riwayat lah. Ini hari kiamat. Anallaha ta'ala yaqulu lil hafazati yaumil qiyamah. Karena di hari kiamat itu Allah memandiri malaikat hafazah. Ini yang tolong catat. Hari kiamat. Ujar Allah Ta'ala apa? Uktubu li'abdi kadza wa kadza minal ajri. Wahai malaikat hafazah, hamba itu tulisi amal ibadahnya ini. Jangan malaikat lah. Malaikat ini kata kayak manusia. Bisa kada ingat mencatat, bisa teguring, bisa catatannya tertinggal, bisa terhapus. Malaikat kada. Malaikat itu standby terus. Karena apa? Inya kada beisian nafsu. Ada beisian nafsu. Standby terus. Jurnal Allah Ta'ala catat inya amal ibadah ini. Jurnal malaikat. Fayaqulun ya Rabbana lam nahfadz dzalika minhu wala huwa fi sahifatihi. Di catatan kami selama hidupnya kadada. Ibarat malaikat melihat CCTV buhan dia kadada yang ibadah itu. Catatannya kadada nih kenapa? Nah, apa jawaban Allah Ta'ala? Fayaqulullahu Ta'ala innahu nawahu. Inya sudah meniatakan. Berarti lah di sini banyak-banyak aja kita berniat baik. Tegawi ataupun kada banyak aja. Dalam hati berniat bilanya duit banyak anak memurahkan semasjidan Sirajul Huda. Langsung spanduk pasang di pesawatnya jamaah umroh Sirajul Huda. Pimpinan Ustaz Usama. Berniat ya, kada rugi itu. Kada bayar juga itu. Kenapa? Ya catat salahnya. Nah, kisah lain. Jadi kan hamba itu hari kiamat, ini kan mengambil catatan bilanya baik, catatannya tangan kanan. Gitu. Nah, jadi ada hamba yang pas mengambil catatannya nih, catatan amal hari kiamat, ambil. Nah, ambil catatan, ambil. Pas dilihat di catatannya, umroh tiap bulan menolakakan umroh semasjidan, tulisannya nih bersedekah apa ngaranya nih kesini benar-benar catatan ibadahnya. Lalu jar si hamba tadi hadza laisa bi kitabi fa inni ma fa'altu syai'an min dzalik. Ini lain catatan ulun, ya Allah, ini lain catatan ulun. Oh mana ini magawe ini? Ulun kada pernah bangun masjid, kada pernah bangun pesantren, kada pernah menolakakan kuitan umroh itu. Kada pernah. Ada catatan ulun ini. Fayaqulullahu Ta'ala, dan Allah Ta'ala berfirman menjawab itu. Hadza kitabuka, ini memang catatanmu. Kenapa? Li'annaka 'ishra umran tawilan, karena kamu hidup umur panjang. Wa anta taqul, dan engkau berkata, lau kana li malun hajjtu minhu, lau kana li malun tasaddaqtu minhu. Jalla Ta'ala, ikam ini kan hidup lawas, dan ikam ini pernah berucap berniat kayak itu. Jangannya banyak duit, tulok haji, jangan tulok banyak bersedekah kayak itu. Lalu Jalla Ta'ala fa'araftu dzalika min sidqi niyati. Aku tahu niatmu ini benar-benar tulus. Wa ataituka thawaba dzalika kullihi, dan aku memberikan pahalanya semuanya. Jadi dinyatakan. Makanya di dalam hadis diriwayatkan dari Imam Al-Khatib dan Abu Nuaim, niatul mukmin ablaghu min amali. Niat seorang mukmin itu ablag, lebih sampai daripada amal ibadahnya. Wa niyatul fajir syarrun min amali, dan niat seorang pelaku kejahatan itu lebih jahat daripada amalnya, karena niat mempengaruhi. Dulu kan di RCTI itu ada Bang Napi. Jar Bang Napi itu pesannya, kejahatan tidak hanya karena niat pelakunya, tapi ada kesempatan. Waspadalah,
Itulah. Nah, sebujurnya adalah kalau orang itu di dalam hatinya memang ada niat sama sekali berbuat kejahatan, walaupun di hadapan mata ada penggawe, itu dasar kada berniat. Misalnya HP orang tertinggal di masjid, HP iPhone 17 Pro Max, anyar bener, kada password lah pulang, tertinggal. Nah melihat kededa CCTV pas mati, bilanya dasar kadeda niat mambil ampun orang, ambilakan tuh gasan apa? Gasan diumumkan ini ampun siapa tertinggal. Tapi bilanya di dalam bawah sadarnya tuh nah kesempatan, ada kesempatan nih diambil. Itu kenapa jadi niat ini bahaya? Kenapa geram jadi niat ini luar biasa? Li'annan niyata la riya fi, karena niat itu kada kawaria. Belanja ada duit hendak sedekah nah gasan semasjidan, belanja ada duit hendak kubari semasjidan seberataan saya orang 10 juta. Nah itu kan ada riya itu. Wal amal yukhalitu riya, sedangkan amal ibadah itu bisa tercampur riya. Nah bah itu ulang tips niat pulang. Niat ini tahtamil at-ta'addud wa takatsura fil amalil wahid fayatadha'afu ajruhu biqadrin niyati fihi. Jadi niat ini bisa merubah, tadi kan hal yang mubah diniatakan bisa berubah jadi sunat. Ya sudah. Niat ini bisa juga berubah satu amal ibadah gara-gara niat timbul pahalanya berbanyak. Kayak itu. Apa gerang caranya? Caranya adalah satu amal ibadah tadi niatnya dibanyaki. Contoh. Kama idza jalasa syakhsun fil masjid. Kayak orang duduk di masjid. Kayak apa supaya banyak pahala? Nah, niatnya banyaki. Satu, niatnya apa? Biniyatul i'tikaf. Niat i'tikaf. Ini maghrib ini kita niat i'tikaf. Dapat dah pahala i'tikaf. I'tikaf itu kan begana. Dia begana. Apalagi intidharis shalah, mahadangi sembahyang. Kan mahadangi sembahyang Isya gitu nih. 10 menitan lagi nah. Mahadangi Isya. Ya 5 menitan nah. Mahadangi Isya. 2 dah. Apalagi uzlah itu maksudnya ada bercampuran orang. Ini kan di masjid aja kita. Apalagi thalabul ilmi, lagi menuntut ilmu. 4 dah. Apalagi hifzis sam, menjaga telinga. Tadi kita mendengar hadis saja kan. 5 dah. Wal basar, menjaga mata. Ada yang melihat macam-macam dalam masjid. Wal lisan, menjaga lisan. Terjaga dah. Wa hifzis sama wal basar wal lisan amma la ya'nihi, menjaga telinga, pandangan, lidah dari yang ada penting. Apalagi imaratul masjid bidzikr. Imaratul masjid ini memakmurkan masjid. Hari ini nah majelis taklim ini bagian daripada memakmurkan masjid. Coba kan biar hati masjid atau langgar yang kegiatannya kan tapi ada kayak kegiatannya tapi ada itu sunyi benar. Nah duduk niat imaratul masjid itu bagian daripada ibadah. Sama kayak ini nah. Misalnya adalah puasa Syawal misalnya aja. Puasa Syawal. Ini puasa Syawal itu hukumnya sunat. Tapi bilanya puasa Syawalnya pas takana hari Kamis, jadi puasa Syawal, niat Syawal lah. Takana hari Kamis, takana ayamul bid, ini triple niatnya. Kawan itu niat puasa sunat Syawal, niat puasa Kamis, niat puasa ayamul bid. Nah mantap benar tuh kan.
Bilanya anak puasa Senin Kamis atau ayamul bid, hendak yang pahalanya selajur-selajur. Puasa mah oler. Cuma anak pahala bina terbanyak, yaitu cari ayamul bidnya nang hari Senin atau hari Kamis. Kawan dua niatnya. Nah itu. Fayambaghi lil aqili ayyuktsira minan niyat as-salihati. Maka ujar musannif lah, seharusnya bagi yang memahami ini semua, yang sadar dengan ini semua, ayyuktsira minan niyat as-salihah, memperbanyak niat yang baik. Mana ya niat banyak liyahuza thawabah, supaya pahalanya makin banyak. Amal ibadah lain duduk setumat di masjid, banyaknya niat apa? Membaca Al-Quran niatnya, menjaga dari apa, banyaknya niatnya. Sambungan hadisnya, faman kanat hijratuhu ilallahi wa rasulih fa hijratuhu ilallahi wa rasulih. Jadi hadisnya ada hubungannya lawan hijrah. Siapa yang hijrah ke Madinah maksudnya lah di kisah hadis nih. Tapi ini maksudnya umum. Siapa yang hijrahnya karena Allah dan Rasulnya, fa hijratuhu ilallahi wa rasulih, maka hijrahnya karena Allah dan Rasulnya, maksudnya dapat pahala. Wa inna hadzal abdi min amalihi niyatuhu la suratuhu. Faman kanat niyatuhu fil hijrati at-taqarruba ila Allah taala wal imtitsala li rasulih. Siapa yang hijrahnya itu memiliki niat untuk mendekatkan diri kepada Allah dan menjunjung perintah Rasulullah, maka hijrahnya itu bagian daripada ketaatan dan menjunjung tinggi perintah Rasulullah. Maka ini amal ibadahnya diterima, dapat pahala. Kayak itu. Tapi, ada tapi. Wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha. Siapa yang hijrahnya karena dunia, ya ini dapat awi muratin yang kihu, atau karena perempuan, maka dia akan menikahinya. Karena yang di teks ini yang wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha awi muratin yang kihu fa hijratuhu ila ma hajara ilaih. Ini ada hubungannya lawan Imratu Qais. Jadi ada seorang laki-laki di Mekah sudah Islam. Inya pas ketemu bebinian Madinah dan terjanji nikah. Nah, jadi hijrah ini inya selajur, niatnya tadi hendak menikahi bebinian tadi, bukan al-imtizal bi amri Rasul kada lain itu. Makanya di sini disinggung. Itulah jadi harus berniat. Makanya orang mati syahid itu dalam fikih ada 3 kategori. Syahid dunia akhirat, syahid dunia lawan syahid akhirat. Syahid dunia akhirat itu adalah orang yang berjuang fisabilillah li'i'la'i kalimatillah, untuk meninggikan kalimat Allah Ta'ala. Nah ini bilanya meninggal, mati syahid dunia akhirat. Itu. Tapi bilanya umpat jihadnya karena hendak dapat harta ghanimah lalu mati, maka matinya dihitung syahid dunia. Syahid akhirat apa? Syahid akhirat itu yang orang meninggal menuntut ilmu, meninggal lagi sembahyang, meninggal lagi beribadah, nah itu syahid akhirat. Nah pas isyarat. Lalu penutup hadis ini diriwayatkan oleh 2 ulama pakar hadis, yaitu Imam Bukhari, Muhammad bin Ismail al-Bukhari, lawan Imam Muslim bin al-Hajjaj al-Qushairi. Nah, poinnya adalah niat itu asasul ibadati fil Islam. Niat itu adalah fondasi dasar dalam agama Islam dan andakannya di hati. Itu. Dan ini syarat diterima amal ibadah itu. Lalu juga di zaman Nabi itu
tempat tujuan itu harus tempat yang Islam. Maksudnya apa? Maksudnya Madinah. Jadi disuruh hijrah Madinah karena di Madinah itu bisa melaksanakan perintah agama dengan baik. Di Mekah itu ngalih. Itulah kenapa jadi disuruh pindah ke Madinah. Mudah-mudahan bermanfaat. Minta halam taridha subhanallah bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Al-Fatihah.